E hoho kumahara tanga mo koutou, huri no kia tātou te kanohi ora, e taka hito nui te mato te whenua, te nātara. I tēnei tau tonu, I karelama mai tau ira, e ruana I te whenua, he tohu no ngā tua, kua hinga tētahi o ngā tōtara haimata, mai te wākapu nui a tāna. Ko tā moko hea tērā o ngā moko a te mawai, ki runga I te whānau rūru, e tāwiti mō mhoru tēnei. Te hua I pute te wharehui a Milroy, tukina te ārero kia piupiu haere, kia whakatau ki ake te kōrero, whakahoki a mai te reo mai te mato te pene, te mato te ārero. Kaua waihoa mā ēnei tuahua, e piu haere tō ārero reo Māori, te hoa tua te tāhuhu o tāku whare, te reo mai ngā tikanga, ngā eke, eke a te pūtai area, nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ki mai nei a ka whana huia. Whakahoki a mai, whakahoki a mai, mai tēnā tō te pehi, tēnā tō te ae, tēnā whakana, tēnā mā te pepa te pene, te tika, ki te po, ki tēnā kouaroha, I ngā mai ko te tupu, ki te marua, ka kore ko te pua, wai tēnā hua, I ngā taua ki tēnā humapo, ki tēnā kaua te Haka,
Che. Ano nei te mihi ki a rātou whanau. Humai te piki paki anō.